Иарбан ҳәынҭқарразаалак азы аҿиара иагәыцәуп афымцанхамҩа система, иара амчхара ыҟамкәа аҳәынҭқарра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аргылара залыршахом. Ҳреспубликаҿы афымцанхамҩа аҿиара азҵаара атәыла анапхгара аҟынтә даара ахылаԥшра ӷәӷәа змоу хырхарҭоуп. Есышықәса уи асистема аиӷьтәреи арҿиареи рзы алшара ҿыцқәа аларгалоит. Ари аус аҿы ишырҳәо еиԥш, ирӷьажәҩаны ирывагылоуп Урыстәыла. Убас ааигәа Аԥсны аенергетика аминистри Урыстәыла агани аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵаҩын. Аенергетика аминистр Баҭал Мышәба иҳәоит уи ирнаҭо алшара шырацәоу, аиҳаракгьы атехникатә усхк азҵаараҿы. Иара ҵакысгьы иоуеит ҳаенергосистемақәа аусура аиӷьтәра, иахьараанӡа иҳамоу, иаҳҳәозар, азинтә аганахьала. Насгьы иарманшәалоит Урыстәылантә Аԥснынтә иаҳауа аперитокқәа, иара раԥхьаӡагьы иазгәаҭаны иҟоуп, аиқәшаҳаҭра аҩныҵҟа инҭагӡаны, аварийтә перитокқәа иаҭахар, уҩыза аиқәшаҳаҭра инҭагӡаны иаҳауеит алшара уҩыза аперитокқәа аҟаҵара. Абраҟа иҳәатәуп, ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра Аԥсны аганахьала раԥхьаӡа акәны анапы шаҵаҩыз, уи афинанстә цхыраара аганахьала акәӡам, иҳәоит аминистр. Ҳнапы зҵаҳҩыз адокумент Амшын Еиқәа афымцамч анапхгареи егьырҭ Урыстәыла иҟоу афымцанхамҩатә наплакқәеи рыбжьара ишиашоу аицхырааразы ашәҟәқәа рнапы рыҵаҩра алнаршоит ҳәа азгәеиҭеит Мышәба. Аԥсни, ну, Черноморэнерго афымцамч анаплаки Урыстәылеи еиуеиԥшым анаплакқәеи рыбжьара ирнаҭоит ари аиқәшаҳаҭра, идырхатәы аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵаҩра. Уигьы даҽа ганкалагьы иазгәасҭар сҭахуп раԥхьаӡатәиуп, избан акәзар, ари Урыстәыла аенергосистема, Аԥсны аенергосистема хатәы ҳәынҭқарран енергосистеманы ишыҟоу, даҽазныкгьы уигьы иазгәанаҭоит еибжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭра. Насгьы аиқәшаҳаҭра инҭагӡаны еиуеиԥшым адиспетчертә технологиатә азҵаарақәа, афымцамч аенергосистема аусура иадҳәалақәо урҭ. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны афымцанхамҩа аусхк знапы алаку Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рԥышәа шеимырдо, ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа ианаамҭоу раԥыхразы иазалху амҩақәа ишрылацәажәо. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.